Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa bibarakatihi Daraini Amin. Qala walau nadara yang lamun nadar si jalma at-tadhiyata kana kurban bima'ibatin ku anu cacat saghiratin atawa kunu leutik au qala atawa ngomong si jalma ja'altuha ngajadikeun kaula kana eta ma'i atawa saghirah udhiyatan kana kurban fa innahu maka sanyanya kalakuan yalzamu eta wajib naon dabhuha mujib eta ma'ibah atawa saghirah wala yujzi'u yang tenyukupkeun eta pepencitan udhiyatan kana kurban wa ini ikhtassa jeung sanajan tangtu naon da mujidna eta ma'ibah atawa saghirah biwaqtil udhiyati dina waktu kurban wajarat jeung berlaku eta ma'ibah atawa saghirah majroha ana tempat berjalanna eta udhiyah fi sarfi dina ngokolakeunana
yahrumu jeung haram naon al aklu ngadahar min udhiyatin dina pepencitan kurban au hadiyin atawa pepencitan hadyu wajaba anu wajib duanana binadrihi sabab nazarna eta jalma wa yajibu jeung wajib naon at-tasadduqu nyedekahkeun daging kurban walau jeung sanajan ayana eta nyedekahkeun ala faqirin wahidin ka saurang jalma fakir bisyai'in kana hiji perkara nayyi'an halna anu atah keneh walau jeung sanajan ayana eta nyedekahkeun yasiran eta anu saeutik minal mutatawwa'i biha dina pepencitan kurban anu sunnat wallahu a'lam bishawab ilaihi marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Pidahu kang Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ista'idhu billahi azza wa jalla min jabbil hazan. Dalam kitab 3 halaman 286 Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu mengutip hadis Rasulullah bersabda baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ista'idhu, harus memohon perlindungan kalian, harus memohon penjagaan kalian billahi azza wa jalla, kepada Allah azza wa jalla, min jabbil hazan, dari jabbil hazan,
kalian harus memohon perlindungan, penjagaan kepada Allah dari qila, dikatakan wa ma huwa ya Rasulullah, dan apakah bahwa itu jamul hazan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan Rasul tong jarempek ucapkan sholawat sallallahu alaihi wasallam. Wa ma, dan apakah wa bahwa itu jamul hazan ya Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ketika itu Siti Aisyah padam lampunya sedang menjahit. Kemudian datang Rasulullah, maka tempat itu menjadi terang dengan kedatangan baginda Nabi besar Muhammad. Kemudian Siti Aisyah berkata, ma adwa wajhaka ya Rasulullah, wahai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alangkah terangnya, bersinarnya muka paduka wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata baginda Nabi Muhammad, wailun liman lam yarani yaumal qiyamah. Rasul mengancam celaka, neraka wel orang yang tidak dapat melihatku ketika kelak di akhirat. Celaka, neraka wel, kebinasaan bagi orang yang tidak bisa melihatku pada yaumil qiyamah. Mudah-mudahan kita sekalian dapat melihat Rasulullah SAW. Beliau senyum kepada kita semua. Kita dapat berjabatan tangan dengan beliau. Hati kita dipenuhi dengan cinta kepada beliau. Hati kita dipenuhi dengan mahabbah kepada beliau, mengikuti sunnah-sunnah beliau. Amin ya rabbal alamin. Siti Aisyah bertanya, wa man la yarauka ya Rasulullah, siapa wahai Rasul yang tidak dapat melihat paduka wahai Rasul? Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-bakhil, orang yang kikir, jelema nu kolet, moal tiasa ningal pabenteu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di akhirat, ya. Jadi kikir ini sangat jelek, ya, sehingga menghalangi seseorang kelak di akhirat untuk bertatap muka, untuk melihat Rasulullah. Maka kita bersihkan hati kita ini, ya, terus bersihkan. Tiap hari kita lawan nafsu kita dengan sedekah. Dan sedekah itu tadfa'u mitatasu. Dan sedekah ini menolak mati dalam keadaan su'ul khatimah, ya. Orang yang rajin sedekah insya Allah dijamin oleh Rasul dijauhkan, diselamatkan dari mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu, diberikan semua husnul khatimah, diberikan semua husnul khatimah, diberikan semua husnul khatimah. Amin ya rabbal. Artinya kita harus perhatikan perkara-perkara yang bisa mengundang husnul khatimah, dan kita harus menjauhi perkara-perkara yang mengakibatkan su'ul. Cari perkara yang bisa mengundang husnul khatimah. Di antaranya sedekah, ya. Kemudian kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang tidak dapat melihat, menatap mukaku kelak pada hari kiamat adalah orang yang kikir. Lalu Siti Aisyah bertanya kembali, wa manil bakhil ya Rasulullah,
Siapakah yang kikir itu wahai Rasulullah? Orang yang kikir itu seperti apa ya Rasulullah? Man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang yang kikir itu di antaranya orang yang ketika disebut-sebut namaku dia berat untuk membaca salawat kepada aku. Allahumma salli wa sallim. Ada ya ancaman di Rasul. Orang yang berat saja untuk membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika disebut-sebut nama beliau, orang tersebut berat lidahnya untuk salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sudah mendapatkan ancaman dari Rasulullah. Apalagi yang benci terhadap salawat baginda Nabi besar Muhammad, apalagi yang melarang terhadap salawat kepada Nabi besar Muhammad. Ya, jangan berat ya mulut kita ketika mendengar nama baginda Nabi besar Muhammad untuk membaca salawat kepada beliau. Amin ya rabbal. Jadi disiapkan neraka ya di akhirat itu, jurang api Allah siapkan untuk orang-orang yang berat lidahnya membaca salawat kepada Nabi besar Muhammad ketika disebut-sebut nama beliau. Hati-hati ya, jangan sampai kita diam ya ketika disebut nama Nabi Muhammad SAW, ucapkan salawat. Bisa jadi itulah yang bisa mengundang rahmat Allah untuk kita. Itu menjadi sebab keselamatan rahmat Allah untuk kita ya. Dan sudah ada jaminan dari Rasulullah SAW, man sarrahu ayyalqallaha wa huwa anhu radin falyukthir minas salati alayya. Siapa orang yang menginginkan ketika dia mati dijemput dengan ridha Allah, kuncinya salah satunya falyukthir minas salati alayya, perbanyak salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad. Perbanyak salawat, itu mengundang ridhanya Allah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, qila wa ma huwa ya Rasulullah? Rasulullah qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadin Jabil Hazan, ini satu jurang fi jahannam yang ada di neraka jahanam. Kemudian uidda, disiapkan itu jurang untuk siapa? Lil qurra'i, untuk orang-orang yang rajin membaca Al-Quran, tapi al-mura'in, orang-orang yang ria. Jelma nu gatel maca Quran ria teu karena Allah ngaca Quran, geus disiapkeun jurang di neraka jahanam ku Allah. Eta nu maca kumaha anu teu maca Quran tuluy ria? Ah komoe cacak nu maca Quran ge ria mah neraka tempatna. Ai maca Quran saya awam. Oh, saya bisa. Saya karena eta dicampuran kuria tah eta penyakit bahaya ya. Maka kita mohon kepada Allah mudah-mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah dari penyakit ria ya. Qurra ini banyak tafsiran qurra di sini. Ulama ada yang menafsirkan qurra di sini orang-orang penghafal Al-Qur'an. Masya Allah. Ya di dia sabasa anu kata Al-Qur'an ya di. Aya nu kata Al-Qur'an. Pak RW kata Al-Qur'an. Ini orang-orang yang hafal Quran, tapi dia riya di dalam hafalan, dalam membacanya. Allah. Tuh, urang kade sing sieun ya.
cacak nu garetol maca Quran lamun ria maca Quran Allahu Akbar lain lillahi ta'ala karena dunia waduh bahaya ke di akhirat geus disiapkeun jurang neraka jahanam naudzubillah min urang tong goreng sang wa euy siria keur maca Quran ulah nya ngan bisi urang nu ria teh lain bisi batur bisi lamun make speaker maca Quran wah ngeunah hayang lila itu make speaker mah aduh sakeuleuh maca Quran kade bisi aya mah aya batur mah semangat nah aya sorangan mah tara maca dah kade nya itu lain ulah maca jeung batur teh lain ngan kari kontrol koreksi hate urang masing sing lillahi ya gitu eta jurang yang tersebut Allah siapkan lil qurra'il mura'in untuk orang-orang yang membaca Al-Qur'an tapi mereka riya di dalam membaca Al-Qur'an komo nu tara maca riya deui ya atas palbe ya komo nu kedul maca Quran dulu riya kabeh naudzubillah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la yaqbalu Allahu azza wa jalla amalan fihi mithqalu dzarratin min riya'in. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak akan menerima Allah yang artinya tidak akan menerima Allah azza wa jalla amalan akan satu amal kebaikan fihi yang adalah tetap pada amal kebaikan tersebut mithqalu dzarratin setimbang biji sawi sakeprul tina naon min riyain dari riya taptong polontong urang teh asal geus pangrajinna we asal panggetolna we kade kontrol hate urang bisi aya riya bisi aya Allah tidak akan menerima amal kebaikan seorang hamba yang di dalam hati orang tersebut ada satu biji sawi dari penyakit riya. Atasnya yo pentingna bersih hati. Tanpa kebersihan hati ya Allah musibah yang akan kita dapatkan. Naudzubillah min. Ya jelma-jelma kata ada orang yang rajin ibadah tapi dia masih terus riya. Ini musibah ya. Mudah-mudahan kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kemarin dibahas penyebab ya pembangkit riya. Ada 3 hal. Yang pertama adalah ladzatul mahmadah, hubbul hamdi, cinta atau senang terhadap pujian manusia. Ini musibah ini harus dihilangkan dari hati kita ya. Senang dipuji itu musibah ya, penyakit hati ya. Itu harus dihilangkan, harus diobati dari hati kita. Jangan sampai hati kita ini senang mendapat pujian dari manusia. Yang kedua al-firar min alamid dzam, kabur dari sakitnya cacian ya, takut atau tidak mau mendapat cacian orang. Sieun dipoyok ku batu bari bener sieun dipoyok ya. Cek bahasa Sunda mah dipuji naon telewis dipoyok teu borong. Kudu kitu mental teh nya. Dipuji telewis, dipuji moal jadi luis, hatina moal jadi kasep. Sok urang dipuji nambahan kasepna teh dipuji teh. Moal nambah. Atau dipoyok sugan jadi goreng patut gitu.
Henteu tah. Anu kudu dipikasieun ku urang mah tah urang teu dihargaan ku Allah. Nya, urang teu meunang pujian ti Gusti. Tah anu kudu dipikasieun. Lainna sieun teu dipuji ku jelema lah. Naon sih hargana pujian jelema? Lamun urang teu dipuji ku Gusti Allah. Naon hargana pamoyok jelema teh naon? Lamun urang dipuji ku Allah. Kitu nya diajar. Nu katilu nu jadi sabab jelema timbul penyakit riya nyaeta toma ngarep-ngarep pamere ti manusa. Tah tilu ieu jadi sabab timbulna penyakit riya. Salajengna Imam Ghazali radhiyallahu anhu ngodingakeun dina kitab Ihya juz 3 halaman 281 mantenang ngodingakeun cara ngubaran resep karena dipuji jeung embung dipoyong, embung dicacat, embung dikritik, embung diomean ya. Mantenang ngodingakeun i'lam anna aktsaran nas innama halaku bi khaufi madzammatin nas wa hubbi madhihim. Ketahuilah oleh engkau sesungguhnya kebanyakan manusia ya pastinya binasa mereka karena takut cacian manusia dan karena itu senang pujian dari manusia ya. Jadi resep pujian ti jelema teh eta teh matak mawa kacilakaan. Itu tuluy sieun naon dipoyok eta teh matak cilaka. Kunaon teu ngaji sok diomongkeun wae tungtungna eureun ngajina. Udah sieun dipoyok diomongkeun wae. Ya. Akhirnya seperti itu. Fasara harakatuhum kulluha mawqufatan ala ma yuwafiqu ridhan nas raja'an lil madhi wa khaufan min adzab. Akhirnya gerak-gerik mereka yang hatinya penuh dengan keinginan ingin pujian manusia, ingin sanjungan manusia. Nah, ini bahaya. Orang yang hatinya ingin pujian manusia, ingin sanjungan manusia, takut cacian manusia. Ai urang bener mah naon make rugina. Mun urang salah kudu sieun. Salah ceuk Allah. Kalau kita maksiat, kalau kita berbuat zalim, kita harus takut. Kalau kita hak baik, kenapa kita takut? Ya. Mun urang bener kunaon make sieun diomongkeun ku batur. Mun urang bener mah kan kudu bener jeung agama ya gitu. Akhirnya kalau orang hatinya dipenuhi dengan rasa cinta dalam kepada pujian dari manusia, senang dipuji oleh manusia, gembira atas pujian manusia, fasara harakatuhum, maka jadi gerak-gerik mereka semuanya tergantung kepada yang diridhoi oleh manusia. Tungtungna teh nya kumaha ieu sangkan manehna teh bungaheun, itu sangkan manehna teh ridhoeun. Tapi ente dipikiran ieu nu dipigawe teh bener ceuk agama atawa teu bener. Nu penting mah ngeunaheun we hate manehna sanajan teu bener ge tuh tungtungna teh kitu nya. Akhirnya seperti itu, dia akan memperjuangkan gerak-geriknya bagaimana yang dicocoki oleh keinginan manusia. Da si eta mah euy lamun teu kitu teh sok nyarekan we moyok wae tungtungna teh da kuring bahayang dipuji geus eta tungtungna kahayang manehna dicungkonan, padahal mungkin saja keinginannya bertentangan dengan syariat. Ya, akhirnya dia berlaku seperti itu ya, kalakuan teh itu seperti itu. Kenapa? Roja'an lil madhi, karena mengharapkan pujian manusia.
sia wa khaufan minadz-dzanbi, dan karena takut dari cacian manusia, ya. Kemudian wadzalika minal muhlikat, bahwa yang seperti demikian adalah dari sifat-sifat yang akan membinasakan, matak nilaka. Tungtungna kumaha ceuk, kumaha ramena teu balander kabawa teu bener, da sieun dipoyok sieun diomongkeun atuh mun kuring bener mah tah geuningan kitu. Mun kuring bener ge teh loba nu moyok ka kuring, kuring marek ngilu we kana kumaha rame. Oh, ramena baru dikir jadi baluli. Ya bahaya ieu. Gara-gara naon? Anu diteangan karido jelema lain karido Allah. Nu diteangan teh pujian jelema lain pujian Allah. Ya. Urang teh kudu diteangan teh karido Allah lain pujian jelema. Kasieun kudu sieun panyacan ti Gusti Allah lain sieun panyacan ti man jeung teu rugi. Di mana orang diomongkan ku batur, di mana orang digogoreng ku batur, terugi secara agama, terugi. Bahkan dijelaskan ku Imam Ghazali radhiyallahu anhu, antenan nguningakeun jelma anna man zammaka la yakhlu min salasati ahwalin. Orang yang mencacimu, yang mencelamu itu tidak lepas dari 3 hal. Tidak kosong, tidak lepas dari 3 hal. Andai kata ada orang mencaci kita, itu tidak lepas dari 3 perkara, kata Imam Ghazali. Yang pertama, imma ayyakuna qad sadaqa fi ma qala. Ada kalanya yang mencacimu itu dia benar apa yang diucapkan oleh dia, dan tujuannya menasehati kepada kita. Orang dicacat, ulah gitu. Andai kata ada orang yang mencaci kita, kamu itu seperti ini, kamu itu ego, itu karena mungkin saja benar apa yang dikatakan oleh dia. Ini menjadi nasihat untuk kita, perbaikan hati untuk kita. Wah, jam 8 ya, sampai hiji bersambung insyaallah ya. Jadi orang tong hayang dipuji kumaha, jangan gila puji dari manusia ya, jangan gila sanjungan dari manusia, jangan, tidak ada gunanya, tidak ada manfaatnya. Apa artinya pujian manusia kalau orang tersebut terkutuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala ya? Apa kerugian kita ya dicaci oleh manusia kalau kita dicintai oleh Allah Subhanahu? Yang kita harus lakukan, kita tidak boleh bertentangan dengan syariat. Laksanakan syariat Allah. Apa yang diperintahkan oleh Allah kita lakukan, apa yang dilarang oleh Allah kita jauhi, disertai dengan karena Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihil marji wal ma'ab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wal faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'ahlil qawli unzawadaka
Mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi wa alal alil kirami syurafa wa ala sahbi wa sabihil quran wa ala sahbi wa sabihil quran ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam pegang semua beserta keluarga handai tolak tetangga laki perempuan berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha kata perbuatan berilah kami rezeki yang halal teman bertakwa yang diberikan semua kebaikan dijauhkan segala kejahatan ya Allah beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan hutang-hutang bayarkan sebelum ajal datang menjelang dosa-dosa kami Engkau ampunkan hanyalah Engkau pemberi ampunan salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi pengajar kebenaran pembawa kitab sumber kesembuhan jiwa agama manusia sekalian serta keluarga yang mulia sahabat lampu Allahumma inna bihuda faj'alna mimman yusalim fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asab hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para jamaah yang punya kegiatan yang ada silakan, tapi takziah dulu ke Bang Ating ke tempatnya ke rumahnya. Yang tidak punya kegiatan yang ada waktu kita sama-sama tahlil dan sholat jenazah di ini masjid. Anak-anak tahlil sama-sama di sini. Orang yang menyalati mayit diberi pahala 1 qirat oleh Allah Subhanahu dan menguburkan diberi 2 qirat. Berapa 2 qirat? Gunung Uhud. Pahala gunung Uhud. Mudah-mudahan ya kita semua mendapat pahala dari Allah Subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Bakuna biasa. Wallahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam
يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ